míle maithagad sa Johnny chéad agus céad fáilte róibh go léad a lochtéisteachta go dtí ó stán i gleann an uidir sa gileánna fémar a dent agus go dtí seomra an mangartan an sa mar go méid ihe mhuar na managin an sa an tanna ihe mhuar das na Comórtas Sean-Nós ar an Sean-Nós hí anna ihe ar fadagin a réad an sa i Comórtas na bhar agus táim cinnte a réis go méid arda ihe eile an sa hagin tránhóna in ilmha agus cehar díag ban i techt ar an stáitse an sa agus an bríhis an féin tá ihe mhuar ada de áránaíocht ar a Sean-Nós an nándún an sa. Agus díise a lochtéisteachta i gcebaile, táim cinnte go minic sibh anna hópas agus is tócha go dúra sibh úr mire féin chomá ar cétá déanamh go maithagaz céad na háránathe a henig léibh. Fémar déirim tá cehar déagacha a bheith ar stáitse ann, agus an bríhis an féin tá éon ghuiníagacha son agus is ón ngailibh atá siad le techt a stáitse tránhúna i neomh. Corcaí a bháin, benna bháin ó chúnta na mí agus benna le ó chiile van táim. Mar sin gandát is ihe mhuar é seo dus na maná agus sin na daine a bháin atá cáilethe sa Comórtas áirithe agus dul muoachtas docha i gcead farrána buaiteoide Comórtas chorann mháide bhí chonacha agus chorann chineáin áránathe Hanós Chanamara, chorann chineáin cheanneog í Huama agus chorann chineáin áránathe Sean-Nós bhúscrí i 2001 agus go chéan bhliain ina dhéag sin i legadí 2000 agus 16 mar bhfuil míid an son. Gandát na buaiteoirí agsúla an chiadáit agus an tarnaháit i Comórtas chorann chineáin áránathe Hanós Chanamara, chorann mháide bhí chonacha agus chorann chineáin cheanneog í Huama éon bhliain rimis 2001. Bhín an rialach bhíon be castach gandát is tólan go bhfuil sé is tócha ceart go gcuimist ar lochtéisteacht agus sibhse an sa an óstán an bheingatan chomá ar an ólas ó héamh na rialacha defriúla is tócha a bhaine leis na Comórtas seo. Má bhíon amthóid páirteach a Comórtas Seile áránnaíochta ar an Sean-Nós ní cadítar don téisisin an tárán ná na hárán chiana a chana. Mar sin gandát beag stór agus plúr an áránathe eile i teachtar an stáitse chuún an sa tránhúna in neom. Tá an sló bailúisteach in óstán an bhaingartan agus an bríhis an féin tá trúr os mo chóid amach an sa agus túr sé féin ara ná go méid rud les a herú agus sa tránhúna in neom. Hawl ar héim lá bhí deise tá ben chorcaíine ben a thug tréimhse san ard chaidí féinach tá builte siar go dtína fód dúchas sinní cháda agus chuigh fáilte rimpe seo sa bhí ní bheaglaí. Benathe is stigí measc na man tránhúna in neomh tá íaman ó donacha fergadain féin tá lunathain is rá charann ach na bhí sa caint leis níos túisce den sé bhfuil is tócha iad fá bleaclí rá chomathe fádraigh ó seo agus gúil mí déanamh anna bha a gúrsaí peile. Chuigh fáilte rimis íaman ó donacha cháda. Sa réistlinn tránhúna i neomh chomá tá mar réad ní ostín agus an bríhis an féin na bhí sa caint le níos túisce tá sí an sa agus iad farrá ón drá bháin nó ón garigh roimh. Ón garigh roimh le clia sa léchaí agus reiste sí siar go dtíon drá bháin so fémar bhí marrá níos túisce gana sé animana yes ar a glóíosca ón garigh roimh go dtíon drá bháin. Chuigh fáilte rimis war réad ní ostí mar se le. Tá lochtéisteachta i gcebaile ná dearú gandát tá sé seo a srolú beo ar chósaí Facebook agus gandát beag na homóirí le fiscinnta goibh maiachchas ar gomráthe chomá TG ceheadtá a srolúgus beag na pictúrí agus na fí seáin le fiscinnta goibh má héann sé féim a lúta te dúirte a Googleáil. Mar sin tá sé snámagin túirt fé agus fáilte a chud rimis an ghiad ar a hóid, neidir ben chiadar ar a hóid bhín níos nervísí nó an duine dearnacha hagan ach tá brú héin a buint leis na héanam a hóid socha a hecht chud stáitse. Raimid siar chofada le baile na hán go dtíon gloch mhór chuigh fáilte rimis orla ní iné má se le cháda. Bhiltóirí sé an tárán atá orla chuna chanrúin ná tá na pápéid á saoináil. Tá na pápéid á saoináil tá na saidúr é galéanún tá dromathe dóirí Vinnéireach i chlán na Gaeilgeáil go tíad na lún
agam is chuid si bhéirin, céad is chaví le bó. A chúntars go meán y teirin lom, go conde wio. Said mulaigo maid muliabo, ni mos no avin smor. Said mighty go martin, she mufadir moioir. Ta grueg mo hini titim, his gemocht marikyo. Stelle kude ye wurnin, ni vei mai wadbel. Snach I venni gunnu heinini, hairi ansku hard. Se vin se kelur lenne hele, herein och rivin wine. Ni hei shin rom heina, his gum uched vile gra. Se fad fan ochon hele, evin sarnyairi gachla. Snoer airim shimach awake noch, sprani muemmer krokutal. Spime quimru de chulin dualoch, I dag narin ich rimular. Ta mochrish sein leaks nog walde, gus far mochroini lachorin ang rost. Is kebi kalino geveris uemu, Gushin sur shiri gun treuchleir. Ta mustaqui gus movroge, si destroki laum shis. Stamoch nu achale fauste, oh, anu ganfi. Ta gine dachnolarum, is niet almighty of brin. Gus she mullein ge reveal storin, gun meis to oak shall reach. Come on, guys. Anna, ja, said father, gus Anna hús le Comórtas Oireachtas Sean-Nós na manan san orla ní éné on gloch for balana haun a gunte na gali agus an taurán tána tapaidh rá sainál a chana go hálan father kim. Inis an sló bailú stechan sa goni siomra an Vangerton an sa ó stán glean an ulle gilárne. The Comórtas Oireachtas Sean-Nós na man agus a gandát the choran
fádraigh bhicin rí, beag bánaigh agus €100 le bochtant i ginte a bhuaigh an Comórtas Sean-Nós, agus bán créú agus cháichiad sa €100 le bochtant i an bhean a thucaigh sa tarna háit. Raimdi raig grí ifid dó a glár a nocht agus siagdí sna heile an indrefán a gúnta na galí raimid agus gydí ódí ní chéalacha, chuí fáilt rimpe. Agus sé an tárán atá an déiseach maná a chunne channa raibh sí níos a hí sud, chofada le loch garman agus an tárán atá sí chunne channa gún ná slíomh na man. Dim ver so Sníghas an fér na caiilte ceart Nín saim agus béir fan ní sport nói bléisiúr nach I golsa bécis rim babas an fuhaf ní bhaig na séfid ní éineading ná chanrest go trúb sa mérling sían de tacht lenne chéile scamúa farcach líomh na man Sachliam hénig bolleúd Dagall gheilwacht na cíta slad Mar hanne mér ligge djana géming Sa ramach enilo pík na sliab Níor hannig ar méid jarri dús a chuing Sní rá mar hén nánig oed na I gert Nach mar I hjól fwy dinne nach triad bóg an meide heamh nach dinne líomh na man Má léan léad a drom gan éfacht Nár gan le héad am is stand Gymach yn dwy disiach yn gosi ar eiron Trial le chéile o'n tir yn es Gymach ar gawn peidian Tale fôr si treno Fech cwn a deging sa seler fan Snílach mérlach je fein tir níl sing Nach fwy y sweiling líomh na man
Rosta vudo ikis the chlik godio shing mar fogoch mor geding sheen te lang lani o no smor vain so made ran bio if kosh clean o skarnt nach gaulam hen if tein of faulo go mem mi gor chole pig slash Gas go good me yo men a croch nom rogo la gor early of naman on Frankach verach Salinges glees dolle kran my gear a car moide le shell Shan sheer skill go will trial reading Skogir hand gweil vacht dicht negert Som rolam hennig og mir og skil son Vech mochri cho het ramle lon skjach Svech clear fyrlig Som eier koshitu Hef magdin Geli of naman Hama kobig fura Girolish Hanaim shidogus a chauer letacht Te vaile nog noha Sheljai shik fosiat Sniel ham fjorling Eliokias nasra Peace a crowing a chit bevoye Loach edig bono tailig jas Begger enkjer vote Speg seile sjønåking Beg meg dis mort Tosserli of naman Gehálan fad ódíní chéireach it san os na helle an indrhána gúnta na Galí agus an tárán san slíamh na man a chana gehálan fad an sunna agus an bríos an féin bhí si a chana bhí sa cíineh siar a Nicolás Tobín agus sebach anna hásta fam.
Fáilte roimh go léad Loch Éisteachta an sagad í Óstán an bhreithna Gílearne, agus ag an dát siad cóirlachúnta chiarí, atá déanamh Oireachtas ag Comórtas Sean-Nós, agus ba gaslam chomá fáilte a churim rimis ferratá ó Gílearne, Mícheál ó Ghlíosáin, ar cheann cóirlachúnta chiarí. Cuirí fáilte rimis Mícheál ó Ghlíosáin. Inis a cháde, le nóid raig, le omhód ifide trí ag Comórtas na man im Líana, Ivan ní lidain ó an búrin in indrabháin a gúnta na Galí. Cuirí fáilte rimpe. Agus a bhiltóirí agus a Loch Éisteachta sé an tárán atá Ivan chun na chanagúna Liam O'Reilly. Sanne cíimiroch leban iúd Iran itorad shalan gowarka Egis agar te igi bride siaidi torachte Iran manish Viani dille iriglaran sanni chlar shachas birago sevi tururigon amrabani lemaghrasa ikhirer labo imo wantirach smo waitan shafagu mego hog agus arish gomo wintir gorebahu movilistor Simadilashin smohala viveiran is gold Darimakuliriti vanli raili Gordas marillai signidovron Snililum ishkelikurati Feigdi warini sektahir Nu eg banol turan gyachibani via ichitrachter tis tu dilanov Niarim de vane fosto naricho Shin Molini Gorhara Urti Wale Ta the Huli Egede Peshti Stadi Velin Eged Partain Stadi Gala Vinyali Illegal Free Years
part-time. Mo walach de go no siro arinni on the bog na rairish chom heina go ram ne tigrin snog loid Rati hag kail se tochid sanni tamod ich anocht dir ni wafiliam o raili eiri hosti walbe Sniare worilam goliam o raili van ich liwin eigonri is na kartini gali gal Vair reinti vrosani O my din hunikili iretachin So muit go gelachili Moline matik tu lei molin. Fermin Maki. Anna Yasset Fad, Schnigavi, Ivan, Ni Lidain, on Boudin, and Indravan, a Gunte and a Gali, Agus and Tauran, son Liam o Reilig, a Chana and Sonakim. En is marsin, Raimond Iraig, die omhoord, even de Cahir, Agus en Bashti hen, Garachli I, Sean Arab, again the Oireachtas, Agus a Kuristach, Comórtas Soosle, Demlianach, Tasha Gahuntach, Ive her Nash, Rish, Shisha, Shidini Scown Line, on Dach Moor here, Indravan, a Gunte and a Gali. Could you fall to Rimke? Agus a Voltori an Tauran atá Shidini Scown Line, Chine Canadh Eleanor a room. Tra mi mer mohuan Agrag until Sachet Shark Stu Station up on Aiden Avrinulina das Augustu Stashes is me chipog Homes wadded the bill by Ganamar Maris the das the hole in the gown Heavy black comology na henly on
Godokichi an carp for on mas Svi boeli kinach enirid Marshi gram och ris mochet shark Avrenjelin das ogus tu is neshes is milchepok Hon svaret bo by ganamart Maris the das the hjolen the gaune lat Katu nuana tu aleno nu nach nana te nach gone it's gone till the store. Oh, to kidach ni anime, smart and onion say nach ganach me. Avrenjelini das ogus tu is neshes is milchepok. Hon svaret bo by ganamart. Maris the das the hjolen the gaune lat alenoid arum. Grimmy Maga. Anna Yassen son, omhood, if it a caher, sheeling his gown line, on Dachmoor here, in Zravana Guntena Gali, agus Eleanor, Arun, Achana, and Sonakim. In this marchin, Tamid Halanon today, le omhood, if it a cuig, a loch deshta, agus Raimid, Hofadale, Kilovantain, and Bautusa, Ash Romi de Mahongaliv. Good is the cloch a leah, Raimid, agus, could he fall to the mish, Eilish, near rear doin. Agus bailio ie Eili, seo an chiadúir cí Comórtas Sean-Nós agus tá sí chun an Tárán, Philip Sév ó Faigh a Chanadún. Agus me macmu ver wheeling on lasse Keiching chuma Tarrington ach tivring log Rev brat chwale go talo vi gegle lahe Se koche bui gan chasse titem leg of your Is ries hen och en anger ker divinu a hanem on tu shi van de kragerin art no more no anna chef ni garult geg dlúdar garud I gele van varkwig som wich nog fevron. Ik teivljom on anger a heel grof mar on alle on reelten gan gwydn da boljer bis no a heivir a
sa casníl, Ré mé do iasan ach si míist go fóil. Nis mé an a chéfni gearúil tógún eltan seoach, mar bhfuil trein le cashmirt godíon án as me joig. I'm trecht le tamil o vegele vor marv, she pilib shev kartofa foch moch uvroin. Molein agus mohirshe an shevar gan fwynyv, Veder smitte dinges is vuil toch vroin. Nu veder gogwedig on shelo hort san kle. Gleg fast vik vore is vaurin hoig. Beg doch hele gos do linne viger gol go kanil. Ide livsche Philip is to shin te gantror. Zmain nort son nimert den jomon kunje. Is roi me techin tlailem were deep weich knock na slow. Is mein jom se faster de gweelte se lauwert. A hever gan good a heel rig on bor. Is craig is na puerig a barre. Locht eigshe do lauwert locht side agus tron. Níl ein divna maigare hoch arnjase. Glete as diag tanimshe sa tiro de dioig. O hein is doch harid dolfe veleke inglasuf. Mar chuig febos fos gamol sem weich noch fevron. O is mein jom se faste gele do de hastes. A veg on trein illi gannes som weich noch dar noi. Und ein vakid glacke I goludorn of lahas. A howard sayer ver tanum is a rogha bron. Benacht weiden of lahas huish fein a brata. Luren skabel no gros lets na gron. Benacht non is nan engel is gach nele dar hayes. Is movenacht ein lad gan good go riecht gyal na glor. De halen fad snígaví an san eilí sní réir dáin, os na chlochalíthe a gúnta Kílevan táin agus Philip Séf ó faigh a chana an sanna cim.
Yn is mar sin le nóid raig le omahód I bhid is sé, agus gorácharin glas na mí raimid, Eilís ní chanéala I cheanabhain. Cudig fáilte am is Eilís a cháda. Agus sé an tárán atá Eilís chuna chanarún ná tóca mé mo cheolta. Agus was
Tá fér fad agus fásach England tan allin iwad óile Tá agus arní ag fásca She the warin ta the yaram fall cremo la contala Gurmin Maggie Gohálan fad, Eilís ní chanéile í cheanabhaine san órá charan glas na mí agus gan dát cholabart san árán san ceannas na línte be míad post a fé bhaidan agus gan dát an ferra fós Eilís fé bhaidan na ferra bhuig Comórtas chornaí riada an so rain blianta ó hin sinné pól ó cheanabhain. So más ará charan glas na mí atá sí builte chútheach go háin taim cinnte go raibh sí a canna na háráin sin hir san áirt hir a gárna chomam. Mar sin a cháde, tá míad geabhris leis slí trí Comórtas Sean-Nós na man, an sa seomra an bhangartan an sa óstána gleanna i gí lárne de Comórtas na man ráhíle agus i 16 agus 4 ban fad a bheith stáit an sa anocht agus agla gur inis a churis de radio'r siúl agus isteach de glóistáin agus gur guris an radio'r siúl an na moltóí atá an sagan na seosabhíní bheaglaí Ieman ó Donacha agus an sa mar réad níostín chama atá am moltóireachtam. Inis, a háid, i bhid is 6 tránhúna i neamh, raimid chofada leisin dachmhór hir an indromháin in na gailí, agus ceannas na cuairthaí i bhís chun rágónaí ná a fón a bhuachan, nead a céile sé fón sanach go háidhim. Ach má séad a thuile chur de fón na host, chur suanid. Inis, anna ní bhréanáin ón dachhíar an indromháin a gúnta na gailí, agus sé an tárán a cháde tá anna chun chasaún ná na líbháin. Mar hoog toen op orlaat er laudan emale lachorja Ramolom so partum nam agus baile Is bale mór vlaklian nach god o winsir hein aichuren sé on ljawor agus i gatrian
Sul sco mein dino clown shilop ilo father agus blien sni chan tonere kapel dialit no trian no no parkin ibra glasudon miach modin tu fiach no inyach gwoda sasanon Harry Solly Lemmy Sneer rocht moit Lodon Himale Lochorio Story mo vanoch so Comórtas Sean-Nós agus chugutso Valentin nach veik me go bro Sonne korakun avichatorin Galeniar haron grokon Achone kitson in war atorin silon Suas go bruach Ese farir ger nare kaliume Emo erishliav Sonatim mech mochravo Rabuk egiviach Sol mohit mishing rolat Avrin yol no nyalichiach Sko Mar veket shi Mariav Míle maith. Gohálan fad, Eilean í bhréanáin it son on dach mór héad in Draván a gún tena galí agus an Taurán son Nili Vaughan. Inis sin bríomh san féin tá barataí de ceartta teachtasteach sa hala an so agus a lochtéisteachta sa hala tá glóirsaí cháin sa héana láimh deisiút an hala agus mar sin dúdaigh lé agus gan dáut cuirisibh na homathódaí atá teachtar is stáitse is suanas mar gan dáut a daanta chéile is fearr sin. Raimdir aigidí homathód I bhí a hocht a lochtéisteachta Marianne I chain ó litir mocú casla Canamara. Cudig fáilte rimis Marianne má si bhda le. Agus an Taurán tá Marianne I chain chine chasarúna úna yes níní. Amen.
mar vi melakint. Gan ish gan pianta kraw snichnjoch far fall me as an night emach movian. Then die dar coid alro is gilish is brachte leischen me dan dog me groie rinne aros mochri skeantina noi ferogo ve kan servan guni nu exula blaish poige she no evan exist sen diani ware the bomi leishon mai dug mai groye shemolen gan mei supposta a una yasnini ante idei kachi deduna sigleistus was no koru Boiar leishan rail tol she tiach trum marsatli snil buil shach mul na kwerbe Chwyn na gwydoye Son irian i'r sgart si fosaram chamor bor lamovian Ta acwlin trail sioch fanioch Selag fitting athghlaoch ta grua maron rosa Gosan lele brisharit Gos fado iomaitheora luete Bosunianos tuare Marchoit chaptielostinje edorenjenishni Sramach shi huas enefort in vivan oicheile antamut goron greigi galchan trada leis trui Vach helan gan enelu
Sníhali buller ein tiúf, Svach parus an oichan reiti, Eguna jasnini. Sramlam sa wille barus, Fui hoog die Bonaparte, O saivres ruïne Spanje, Se aller fadler ruïns, Nil pinda mecher maltus, Nach duren lavje, Nerhul skormishan parti vacheguna jasnini. Shiun washach warwar, Fuer boer vrachri foldo, Lest wem legans le kortish, Len haljachts len ogni, Sera win morau le togal, Vrafralig foldo, She uno an rauno in dasach vrantil. Snach moran tu da regni, Gargo wadre vrei, Nuer vina ferni streine, Snach mai goidorist, Hercules gelta, Sken wavadzina skelo, Ach athghlaoch lein, Is athghlaoch de shanach ish leriav. Mil maken. And yes, it fad Marianne I Chainitson o Litid Muku, Casla, Kunte na Gali, agus an Tauran, Una, yes, Nini, Achana, and Sonakim. Right the harde, Lenom de Reigenish, agus a Omahord, Evident Ne, Eden Glor. She shall groan it Niaharta o Valinahound, the Gunte na Gali, could he falte Rimish Grane. Agus an Tauran, at a Grane Niartha, when a Hanahu na. Court Valenu. O labra goirairis matin, Segetriagam churtsi waletnu, Keitakin Nerli Harap Sporoya Sat Lagon Sasno Sphere grew up on Nisigileit not alter Snoschnachte Vine Dramon lei Is stodin nach troi let mochse
Maris lagolu bochut agotu me. Stotzachin desiglotin siglotam. Agus bimon go wegin achlamain Sngod koch mut net kortsam Hjuren je pogin tas milish gobel Snachom we kalin das churachloflum Is hier koch kurz am lebmi Sngoin shilo or buigos diamonds She nelin to gartloid mochri Skeon sintus golasoch antabu Skeon sintus Gomirishach mochri Skeon sintus mochlevelate Sel yochti toril shodlemi Stop mishen tine bronach lefate Ster mo inser go raramonu Hey gitar koguge yored garin Etan kuni gurtsu alinu Achabron edit say nach mi am kirine Snachon inoch gachon ni marbukoir Achus meship mehin nevikuntoch Nachon yacho idnom fuin nukoir O huren shekilu agus kolye Ach nil goira gomul laurt sleini smu Sngo shulin shachtri achtet no edon Leshe bearlo itoi kurtsu alenu. Kermine Mahagay. Yes, it fad snig vi gran in yahart at sun lo walin a haun a gunte na gali agus an tauran sun kurt walin no agus man will der odrum sun the weg Martin Tampiani ta startinish tak he mes na man neadas na gabin tauran a Martin Tampiani fe na the weg she coroni rede now beide nach njuvna nee ach na the weg she ach gehad hor ne laur bracket go gan she kurt walin no pesa down skele ach gehad him Hanneman reach Tan hiad am hoedigen o goeie moon. Nou, daarna hagan meint het gorkie hertoren is het trail bochten het hier even shed a grave canish pill in the moon. Ach ta gorkie hagan an bouten sa o wachrom a balivekide a machrom a gunte gorkie on toen laan in de week kreen bacht karter
Cyrmís fáiltear imis ghomnat ní chrólaí má se bhd le. Agus sin tárán atá gomnat chuna chanagú ná an gáin gealbán. Maidin delwan is me machnúf smegi macht maver hen a vrochting moir jarkus an anger da balishkev an was tim gorodis mahato agus dolis da vapen grev Shedward she vor nabit hasuv sigfarin godraig sel so janin no rail so coming Skola tan warst du roar der no kanakiv agus tilus no hang nivelan near a chasti volano kodeshkind Yeshu na edevanaiv anstwaid ut da voil sidam chingiv dogid an gawin galaban Snach hiving yadin shochan willing mar gaster on fiagach sawin mar vasen no bla gach tillen mar der gach plian gawin in the calbing a grant kashemil agus bing is brag en crown kervach gret hivoshil agus amar ko esk awing sis bogadolach a groig king letitim go tripolach fiún casabra o voilan se gwael go trif is roshan se an drúcht den van Kumin branieta bochele naar en van dadogus rieve gragus delik she wan she haar tongue
She bring all na give altman. Sta mengsche miawn trion ilir gil chengen o hawl sa Spain. Skan enge bjorn ering mchre ach an enger sa vrech glad. Kelval an jette boglinu bojile in androch der van skurljumsugus leschen ar viste amjochtilugus plien slaap. Doch loasjus hoarisch knabringle bovinges da berikal och homaga broach lachandere is ein ischen geschlieften star. Chordiv kegor vorjad mahlitu near higus gorev en van vra. Godi store na groage brafinge dogit on gauen galban. Anna yes at fad snegavi mahod ifid de goblet ni chroli on tunlawn balivakide machram agunte chorki agus an gaun gal ban a chana ekim. Nish mar sin den omidreig di mahod ifid a he niag glad. Maide vried I nia och nok na kaharach bohor verna agunte na gali krig fighter mish vaide vried. Agus nether an aurane hashi chanachum mariaurum fein nach shen tauran hashi chine chanana is bochelin desog me. Bochelin desog me og more jangani snel ni chalim sib nach le more chanedia sterhune frison fivulti ek shambui ach stor maridai tu walelum ni ware me bomi stafere fades faso sonatamin movian tahuli blaste fasan plursan chrinja hui tamilne mafi chaishkan samak felvihir gas kalurem rifairian le kalis karku free
Shem troagan me muchuli Sanatamin movian Svenner kjane vorin Zinnodes kamakshi Tapis faderumse Golder mestor mukhri Stasulerin gloreham Na hui enarwemi Schamish vlianet nar Fivrones prishukri Stis na poshitarche Spinokum action we Chenish ta kadma chesham Kedmol gloir Christ Stasulerin gnostacham Goracham witzchan ki Stadin karalams Skaledir mestor mochri Siedrag maishi posterle Ferrogal sinish sir Nichretsu mega brachjat mestorin spagum buil Gwys pose me lekunide Sgwydio'n ar chaludi Stamish rash malirist Gysacromenchis Srahme gana haliser Gwvekum emuviahum Ta fiachydach nostarum Sjon farling gamlenich Nach don farle poseb me Níl agam náli Gas dúirt mui gadir lomsa Waheller horiach ni Bannes kupla boa Gus moran gunnorubwi Ach barlam mor I veb mo kante kali Na kalingan nolus vins I kjolias goli Snair hukis fra et nover Bei sulagam lerit Bei sulakupla boang Gus morang gunnorbwi Gama charigidum fokis Senkis velani Ni akin tachonosta Nugan noholin chwilifi Snachum I kalin O galig rosvir Wil raki in I ganaku Guslosi galoshis Shilin shiad gebracht Na gelug
chuid calíní. Ní ciúrinte mostórin bhór chuid calíní. Ní ciúrinte mostórin bhór chuid gon buí. Ní ciúrinte mostórin gwytiodio heir an trír. Gos pásy me le cúna dé. Sgwydiodio na'r chaliadi. Gwrdd mi yma chi. Anna sit fad snígt na go bhí, mar de bhríd í nia óchnach na caharach bóthar bhear na gúnta na galí agus an tárán is bóchalín des óg mé. In is gan dád fé mar dútlih níos túisce a lochtéisteachta an sos a hala agus a gebaile agus a mórán áte na eile fuid na téide agus go dain fuid a dain bhóid tá na daine agus iad a géisteachlín agus iad a seola na giolcanna agus na teachtaí isteach an ggóras Facebook mar gan dátá RTE radio na gailta le fiscin chomá fuid a dain agus le clos fuid a dain chomá agus daine an brías an féin ó Yorkshire a géisteachlín tránhúna inneom agus ón bhrainc buintana haineh as an Comórtas Sean-Nós na man agus hawl dalban éis tá mí hawl ó baí agus fé mar déide bheilis féin i gine an cat crónán mar tá bailtours.com chur mar éidir bola leis. Bailú dhéastóid bhí sé siúda cíine bach go háin agus é a géisteachlín hawl sa bhrainc. Mar sin na cháde le nóidir raig le omthóid ifide dó dhiag an so tránhúna inneom, si seo máirí ní bhfuil chiaráin ó chiil chiaráin a gana mara a gúnta na galí. Chudík fáilte. Agus an tárán ha máide ní bhfuil chiaráin chuna chanarúin ná árán bhaointe.
Comórtas Sean-Nós is nische van dan. Wenn ik alone zit doch het kleine Oireachtas O Julian liberty is parts is nis mwyn on ynad is warin farelch yn taid. Mach lan symalagam an wing shabas nach dorodish gofjundach ne tri hagos trila Lach pui fad calke ne cagani sedlan is trurbanog o lefte la machine os agus gari amach mochundrom as fierce gloyal na glor Comórtas Sean-Nós muines Bishitinta on life Mich machapins moribin in seste Siata groia ser mojan Stura patin amor ngomines me no escaru vaislam Ade shirlein shaganerum Bayan arige gairiad Nakrilet kalame Marnianatam Achtugishir ngomines me Natugin
hálan fada san, máin ní bhfuil chiaráin ó chiil chiaráin a gan maragúnta na Galí agus an tárán árán bhainte. Inis mar sin, tá mí takeithe go dtíon tanna thomóid dearnach agus gandát bíon omóirí nó le clos agus na Comórtas Sean-Nós ó fé ís suas ganisteach go dtí Comórtas Choraní riada gandát go chéan bhliain agus ní léon tóra le athghlaoch. Se ben inis ná fuil glór cloisteigin i gceannas na Comórtas Oireachtas Sean-Nós na man le tamil de bhlianta. Sí seo Róisín el Safti ó Chornarón héir indháin a gúnta na Galí. Curí fáil. Agus an tárán atá Róisín chuna chainagún tráthnú inniuh ná caoinleach glas an óid. No. Agus cuidim sin a
agus chore mislitir skrifa ege mochrabanis kaset chrua snar khurshi amrishti sevi mokhrishti خطلقوا نوار لميقا كوار مخ سبين جور وشلو Komolom sein keir de veisen jare vonoro tjure ma kwartis keit til vi men min shion mare shikwachin warne greavi she might none of she runes shark moichlei avi is ni henati nu ko wama And yes, it fad snígaví Roisinel Saftin san ó chornarón hir indraván a gúnta na galí agus cínach glas an óid a chana an sunnakim. Inis mar sin tá sé cadé, tá sé geala sé ceharú chuin é an sa i RTí radio na gailteachta agus go chéanna déile fuad na tíre stocha sa tusa táimid in éir le uirichlaigh agus trí ceharúna agus gandát hí sa tagart an giad am hóide bhí stáitse ó bora san buíochar a bhí sé teachta i giadghine nó idir nuine dernach ach táimid takethe go dtí an geharú am hór diag i glár na híthe an nocht agus sí seo bríd ní cheanamhain í áharta ón dach mór indramháin a gúnta na galí, chuigh fáilte is brí. Agus sin tárán atá bríd ní cheanamhain í áharta chuna cheanarú ná corchaí na trábáine.
Smá bheannacht in a baid. Má bhhailcht a gana carachaí tá hálinn san tráhain. Siad is gwab má cearú draharú am an bacúam. Ach agus Agus Sean-Nós pedaram bhí cahagam na nie. Mae se báhdrar elaram se martí fadoriav. Ach se meikel bapa veselam bawako me beoriav. Ach amaya maugana tuvatse edagam menye. Chalini la rogha mendrawan. Ni waid menoite chayru korlanam marallam fanochtan. Ach ma agam hediem alhain tagam eis kari trin ongrast. O kebiait erachame ni elhem megabrach. Agus tari deep shagdarochi nach der Gonnisch dachedid. Skogoed henya kontrach ladari agus chuoinach amhrán an bhfuil ship
Shachas vegama kaulaid de karegecha ngesegaloim gamoim agus she delen agus amaire machin jura khosanga yo na blaserebe mai kan shied Fad snig vi brid ní cheanahhain iomaitheora san an deach mór indamháin a gúnta na Galí agus an tárán san corchaí na trábáine a chanaic agus cilíonn sé sin na cháde go bhfuil an chiad bhauta de Comórtas Sean-Nós na man 2000 agus is 60 go bhfuil chlásúr tu go héile sin giad bhauta agus inis is fé figiúdaí na moltóirí atá sé a dhéanamh amach céiméad bean go léifar Anesh in a huidirtha chun an tarna árán a chlosútha. Agus gan dáta na figiúrí tucuthe agus imre tucuthe agus na moltóirí céba jeasleha a chlos ha neis ríist an sos a hala. Agus hawl anna chórmach fad am an figiúrí tá marín ní chonacha agus tá Paddy Rabbit agus má réad ní giráin ó chuiste an reachtas agus a job cruig ní bhdate céim bhaithe go a gúsaí mathematics an artist chun na figiúrí sin i dhéanamh amach bailú íasó bhuide orm. Agus tá an scéil, rud eile an áthegus líle déana agus aber tá trúr moltóirí an sohagan agus is saola go bhíon na cheannas na Comórtas Oireachtas Sean-Nós, aber fiúin an trúratá an sohanacht ce go bhfuil a marcanna chur a reigecha a dúir mí nachtathe ach ní lisacha san godíireach céméid amthóid go méid gléite thneis an ahuidir. A brahan sé sin gan dátar na marcanna go léir agus fiúin bíon na moltóirí ce go mín rádianta go gan dáteach bíon se le bra is tócha focail a gáilinn sa is stáitse godíireach céhiad na buatóirí, nó céhannig sa tannaáid. Agus cím hí san gan dáta i measc an tlód ráthóna inniuh a gan dát buatóir chréibh Comórtas na bhear a réid. Sin é chunachúd ó luasa agus gan dát bailú dhéad chunachúd tugaí bóla basta. Sátása géis sin féin rása inis catá áflé agus na maná go léir is docha ráidir sásta agus mar sin agus cén rud an táránaíocht ar Sean-Nós agus bhí a géisteach le chlár a bhí a radio san fiúin a gahabh na seachtainna cén rud go dtíireach Sean-Nós agus stíobhse a locht éisteachta i gcebaile gan dátáin sibhse a túirt úr mréthanis cé gheaslibh i ghiscint thneis agus a chlos in a thuirid sa is stáitse agus a gan dát céstóilih buchirte an dúis a bhuachtant a nocht. Mar sin tá an scéala fachta an ahuid an sogam, agus mar sin a cháde más féilih a bheith úr dos go fóilinn sa a chun chothraíocht a thuútas na thomóirí go léir. Bhí cehar díag le closagan, agus focail na moltóirí ná go dtíon bhtha gléachar neis i lethachas an ríist. Tá seachtar le gléachar neis, agus an seachtar atá gceist, agus más féileha iad féinna chud an úlat sa chlíhána stáitse, tá umthóid i bhfuil a héan
orla ní iné ón gloch fuór bailin na haun a gúnta na galí. Be gáránna le cosagin ó orla. Amháid ifir trí í bhain ní lidáin ón búrín indrabán a gúnta na galí. Amháid ifir né. Sní gráine ní áharta bailin na haun a gúnta na galí. Be sí hana stúd. Amháid ifir de. Raimí tar tóra go corcaí, gobat ní chrólaí an tulláin bailin na cíide má chruma a gúnta a corcaí. Amháid ifir dóíag. Sní máine ní bhfuil chiaráin, cíl chiaráin a ganamara a gúnta na galí. Agus an tarna amháid dernach Róisín el Safti Cornarón héir indrabán a gúnta na galí. Sní amháid ifir trídíag agus gan dáúir na thugus ledigíh na a dúirt an tarna amháid dernach cétá fácathe ach ifir cehardíag brí ní cheanamháin í áharta an tachmór an indrabán a gúnta na galí. Mar sin na cháde, sníad an seachtar go bhfuil gléitethe neisiútha a na huail agus go méid deise gibse an sa is seomra an bhangartain an óstán a gleann an olar a gíleárne an tarna órán a chlos os na háránna hesa agus gan dát díobse a lochtéisteachta i gé baile fuid na héidan agus fuid a dain bhór go méid deise gibse an tarna órán a chlos os na homóirí seo. Mar sin na cháde tá an halasá tá sé geolis mailas crua a bhfuil de loch leanta áránathe na man takethe isteach. Mar sin na cháde gléil tá an gléich amháid ifir a héin a nahuaid chun teachtar a stáitse sí seo orla ní iné an chloch fuór a bailin na haun a gúnta na galí chuigh fáilte rimpe a nahuaid mar sin le. Agus bhiltóirí agus díobse gréide go baile an tárán atá orla chun na chanagún a athghlaoch duine an chuire glas. Gan mis is mooi geet, sharker wollig een kleven mo. Skunjage bebel in arngwever, haar snacht de rogha goed op. All over wemmer lach moline, skud even year wheel je voort. Oh, skud during pog velisha belin. Athghlaoch no cét an zuin. Is a hánig meisteach ag moháirín, smáil cusí báte floch. Is a musívic in the party, ceirratú snávinio. Snach musín it siúáirín, ní bhainean mochású rít. Ach gynach yma gontwrt mohote le morin ti fol gontro. Hys y dyn yma cwils gwm o fyriste a hasys le liniwn o far. Sni wan y maniws o tsiachim sa nwg o was y si milerad. Gydos y si crapus y si ne Sgwmahi pisi o'r gasgach. Smar o wi mysi banner y gwisyn o treik yn man sydd fad. Hys nach trwy mysi tiach gulol porig sma hangwch o bon le calg. Selicht i sy'n cael un da solyn ias siog y dibwn o'n ialt. A hiwrach am pogus ceit falsi, sych rach lwm lofi gart. Hys y soro sy'n isio ffolu osma, snoch gael rwgwn o'r yn tart. Sydd mwyn sy'r gwyl mas tu poster, ach manum sy ffos nach wyl. Ser y wyl y gwyl awr y mwffocus, gwr y drad yr uwch dy lob y fym. O airys cwyr ar dy chyd deide, agos cod y ma hyn dy chwl.
smar a wee mu dar bose nírin, o bai mu de gullen noon. Is a níl seach mi na seo fós ma, gus fadil lá na blien. Around the world for sporting, mush a farir ma fós mariof. O galw athghlaoch is y mwynum, hach ni wyn mach li agus y bo. Agus cael yw only yn syngifre, sy'n tarwch dar gian o'n wo. Snig bhíd san orla ní éné an gloch fuór baile na hána gúnta na galí, agus éine bach a cíine bhid fósa ní mór a misnecha chud a siarra. Bailú dhéte féin agus spéad bheanálan ógaí féin bailú dhéte agus í héine cíine bhid fósa déta mar bhíon charige glisarnig i méid ach an chuirech las an san áchana ige orla ní éné. Mar sin na cháde seachtagul gléite haar neisire an na huid agus omahóid i bhid trí an tanna ben go bhfuil gléite haar neis ide. Agus sí seo Iomaitheora ní lidáin ón búdaín indrabháin a gúnta na galí. Cuidigh fáilte haneis in na huail a bhris Iomaitheora. Agus sé an tárán atá Iomaitheora chuna chanarún in na huair ná bar an tléamh. Is a war tá di céileart mar daint úlam it léve na fág an sealam hain me goig nach in sonlí tá de hecha mór áiana faoi cheamrí galing nédan agus beimmuid an go héir rocha mo lénéir bheith gan na cís. Sera vek bar et leven nu det vin singrin e gairi Nil deve chans speran na gang det in songi Ta an de brok et hivelenans tan shana churur ne peka Stan e geriege bak leim nach ele plesurin suvriach Ta now in je leide hiervan is bin je foem sanliche Ta brodan niet shinte se birikere khwarsan met naif Ta uniramre is na fuilian Ta banye glore kwidan Sta faste gacheshian na na griche glo Ta una mai pleska et jacht wale gemrach is bint as kjolen nedans neglant et herte nahi Ta an de verse van den jendi go graver lene hele Se shan in the vachen the ket the blien in your wadi leshe hiel Ta kashke ban the sornan ta fatis rot guljoran ta kuire athghlaoch bodan this fall to rivgach mean Ta O'Reilly shene micholan ta fiends ta brandis boran E gulo der dine mor agus it harigi darins Ta an the still regunians ne barili aliene Ta cat clonery veg sherry on the goal Ta an the sagers on this corhe Ga we ha in it oshi Go suadi toig mo wherely O tarry sailam Kermeen Maggie An a yasir fádagus bínig bhí Iomaitheora lidainit san ón búdaín indrabháin a gúnta na galí agus an tárán san bar an tléimhe a chana i cis. Ní an tarna omahóid go bhfuil gléite haar neisite in a huid as an seachtar.
Hanis, leanúid raig di omahod ibid an naim. Gráin ní áharta ó bhaile na haun a gúnta na galí, crimís fáilte hanis rimpe in a huid. Agus sin tárán atá gráine chune chanarún athghlaoch dina a cheáin a bhic mo chúrsa. Is I chean I bhic mo chúrsan má tá tú gael I pósa is níor na rúirt ma fós leatan á fágad machtíar ní tá airigid agus órán tá cailíní go leorán agus bundúil cailíní cóir des nach níoch red na brín. Is an fearr vís ród náireach leheb na hiach de láhir ní gian leis I bódis ní airó leis a chríomh. Ach an nuair nach bhfuil tú sásta gan a cúr an banú páiste ó éileh rih gáiscís ní feitú ad gan hí. O sias is y biad y gorda, agus y mir daus dy chorti, smor y gasti ar tagas rogha charini yn o si. Ydych chyddian y girin y sbarol, agus brwys dawch sy gordnon, os giorgwp mei to ei gordnon is rach mis y ffwi. Is y das eid y hach o cwnige, tad yn sodyn y son y gwni, tad yn siefti agus y lodyn an stwn an y hiach dyn zir. Níle tomain se coran of ronart, mahet yn atrod nodna, spei chwle o'r ter ffôn y fad som talu can I siar. A chwydyn ystod dwyd nimri, gan y bad na fegyd o chwymri, sniwyd o syl ni simri, a chwn syfeis dwgon. A chwysant o'n y fan yr ffwnaf, efo sywal cychwyd gwdni, agus rhymeid o'ch tron o'n agos o'n tort yn y lyn. Sma fós an tú an warseach, bei a fel a gubrachart, ar a tibro sheet a chart, gos a bit a sheet a chrí. A cho kun is was another arsart, snat or a paris ferry, no bero on sial garart is rach mishfui. Kermina mahagi. Gohálan fad sun agus a choláir has lééis sin agus an sun gandátí seo a gráiní áharta ó bhaile na haun a gúnta na gailí. Inis mar sin an ceadú bean bhfuil gléite hanis agus na moltóirí ite, má gobnat ní chrólaí ón túnláin bailihcíide má chroma a gúnta chorcaí agus cudimís fáilte rimpe in a huil. Agus sin tárán atá gobnat chuna chanarún athghlaoch dina an lachabhacach. Chrétúrin láinte is bránlam de grach, chingh sa fórses tú breite tangslach. Dusci han barói as sille, sa láib letste lappe bjogleute, dar nó na gáile. An tassel stácha a háúla spach, is go rada go dóir bhóra a spach. Gurad batte fin seige rinkas a táiner, is ceangal na lá costóran de stack, did riaildum dádaldi the dum dum, did riaildum dádaldi the dum dum. Gurad batte fin seige rinkas a táiner, is ceangal na lá costóran de stack. Tar an som háir chun go dáiseach na, is nábí chod lárach ní ceol de bhacbach.
Idir bhris agus leanna tá enge se bhórart sa césa san dása lacha bhúcach. Didri eidl dum dardaldi the dum dum. Didri eidl dum dardaldi the dum dum. Idir bhris agus leanna tá enge se bhórart sa césa san dása lacha bhúcach. Cad a dhéanhad amaireach is caslam a bheas gan an tómh gur an bramar ó gan an bric faust. Is asnamh dom chláinte an bascas a tardach, feine sés fear má lacha bhúcach. Tarlim sa láirach ar társig isteach, is fanón gus a láirith dut chlárin is cart. Dianna tliad an dasca bhrisise de chanávin is snímig ne láir ber sásta gumma. Didri eidl dum dardaldi the dum dum. Didri eidl dum dardaldi the dum dum. Dianna tlia an dasca bhrisise de chanávin is snímig ne láir ber sásta gumma. Stoppad le chandut go snáfar amach, sé an tíochlah is fearad ó lacha bhúcach. Ber sé giún spáisvig cruthas cí há nántrim, tosach an bharta gardú bak bak. Sinnéige bheith an lacha bhfuil cachat san agus an cúscoir ar an asla herig spechastócha. Gobnat ní chrólaíd san tún lágan bailibhicíide má chroma a gúnta chorcaí agus an lacha bhfuil cach a chana ici. Inis mar sin leanóimid inaig leis na maná gúil gléite ar neisiir an ahuair. Omahór i bhfuil dó dhéag ar úr glár. Ní máin í bhfuil chéaráin. Cil chéaráin a gan mar a gúnta na galí chuir mís fáilte rimpe an ahuair. Agus sé an tárán atá máire chunne chasaún an báta sána an spailpín fánach. Is balpín ruchas réach mis agus taigi sa láhar mrach mar chranne sialfi gos in jarach in an talti bana mar chranne sialfi gos in jarach an talti bana malai vergecht am in de kapel is gerep en chikrik lafana Moch kids lan letter roi, maharis get hotel and yell on grow. Nes got a fair rock, Tommy, heck ball and a hickle sharm and nam on rotted. Tahaplatli had oi to stock for galle, Bahila said in the grow, by Finnis board her power deck mat, Shankow eggs by Fin fano. Is a headline near in Galista, Mishevin Messuga Sasta, under no log or Lista, Mishevin Borocrate. Achens Rio Lista, Mishe, You're kept on there, I got a conchen, is an edit, near on the fast laugh. Is a female lobra, her work a coffin, a sassy shack a trum, a boshter, are in mesh the Macula, a ball, a sesame, a glare, a garter. Holy shish the Banaliana, Lassus can on a foy, unitor gurgly, washing gummadin, not a his lions, but being fano. Is a female lobra, he's an eyes, we know you got laugh on. Vim Braxton, asking to party, slot is a relay, gabrate. Oh, Vinam Rogo, moon to Toki, shed a bit on it, Lodges, a mBan, no gossy, and lair, knocking it over Mons. Is a kebi ban no gishin cheer born that's a say a gooning nolling is kebi tal your hoyen misur and I'm making a rush and raleigh Maharoi sheme sur ni son tala is hard as skin the basta is there shed suck up and to the I mean she guni gori
Is a badilm salon, men it's a car is not being ora this raw. Maris Bachelin, Erch Mesuga, Manamaka Dreka, Brinil one. We have get Gemilum, Esula Tarvem Loi, Scubepat in the Kalinara Heinjar Tarsha. Now who behave yourself is Falpin Fauna. Sin díal a bhean femar déirecha déirecha behave yourself as spalpín fánach son. Bní go bhí an son agus é sin canta anagas fad an sonnacha an spalpín fánach an son a gyn tronhúna a neamh ó bháide ní bhfuil chiaráin, chiel chiaráin a gana mera a gúnta na galí. Mar sin, a thóir I bhí trí, ní ach bert fácathe san athghlaoch, seachtar go nglaigh na moltóirí ar naisiar an ahuid, agus a thóir I bhí trí díag sní Roisin Safty, Cornarón héir, Indraván a gúnta na galí. Agus sin tárán atá Roisin chanarún an ahuid ná, máide ní ghrífa. Rila manum húsach sawl bew Mars tu haval manum hamol lauda hanik mor Vi chachur se kangul sames baro geir shol Is nir skar melek yon galum nonuga danik mash dachsarod Chavek hapot chwanagnu chagach lachai zaichin shol Fluchach shi an arigis ni lechach shi kan shol Vi tus chule yale kira dagach alamor Is gynilin molach din wunos ma kora lemmastor O magrahu orin I rifos tun rivan harnum ra Ni rir Maria ve kregin art nach liana suas a kart Narayan ya ghail ya glad ni na fu makran Is ni skara mukhri sukhin lat Dinli reish mawash O nachumi madin dunos masugach magalyor Gal shisla molach din unas khur ser shalmor Near Yale Maria of Gourbe, go hall and no go hon, no go danger kind left Lord no man, Yaharum some alemor. O noremos me as a notchos, nor ibro for me as a mold. Kama muiners hoi sutrawan. Shula my heart's na liberties and home for home nach Lord. Ach mor a bolsa mor ni grifo me ni ele me go brach. Gramati. Grán a manna ligan tú, máide ní ghrífa an sunnach go háir na chanagé Roisin Safty an son ó Chornarón héir Indraván a gúnta na galí. Well, gan dal fin trábháin, loite ann agus an chéadárán a chan bríd ní cheanabháin í artagun na corchaí na trábháine. Ach tá sí haar neis in a huid an sohoréis in is, chuig fáintear is bríd ní cheanabháin í arta. An tach mór Indraván a gúnta na galí. Agus sin tárán atá bríd chuna chanarún an báta san ná cat Roisin í chin. Me katin bagagam estimation is kasweish go hela machlai kasum right ground where clown or ni I magus poeted urpanya come hating on while agus emma hatin eleaner court Is kasweish go balir asro nor chwala na madriger
shed dribble is bar and the chloish. Agus chaime mo chati na machus lev queen. Nugan em cho cheche go bear wallach a chin. Claire a chwiligi go speedy shan crane. Nish grif o dish kopi katro shini queen. Agus chaime mo chati na machus lev bon. Nar war she queera e weir in singilon. And a while reading tiro she rape she on. She rogha wynach champagne chapon. Agus mo go diogan te war mo chat. Mar a samay sharadina Oireachtas. Oireachtas no yegan no chrain. Along the ceir seachas naonar daglaam. Gur míl maithí. Snéige bhéon son bríd íarta son teach mór in bhána gún tena galí, agus cat róisín í chin, agus déan ar bhagait go gurich an cat son na lidáin na teach go háilhín, mar bhí bór díanta i gan gat áilhe son. Mar sin, snéad go bhíad an seachtar go bhfuil gléite haar neis i gas na moltóirí ortha a cháde, agus an hala líonta isteach ó halamh ar fad an sohanis gan dát, mar tá is gar bhain uair na cinúna an sa, tá a gcuid díanta i gas na homothóirí agus i gan bainte áirithe amasa ba gaslim go dúra siú bulabas ó halamh don gahar diag ban a bhí an stáitse an sa halamh. Mar go dain féin ní hen do hín teachtar a stáitse sa os cór sló anna bhrá ach fé mar didir me gona é tá sló anna háchtach het fad chun bheith gaidí hir as na homothóirí mar bín gáile tacaíocht na a hagan tú níos ar stáitse mar sem. Agus gan dát, tá míadna an sa hala an bhangartan an sa ó slán a gleann nullar gílearne, tá míidir rá sé, túr míidir bhíidir dó nó i bhíidir héan don homothóirí áirithe sa, agus gan dát tá an sibse i gcebaile an lochtéisteachta is tócha i dhéanamh an rud céanna. Ach tá sé bra, sé ráideach a gine, achas i gin trúr moltóirin sa go raibh jab annach ruig le dhéanamh an nocht agus ba gaslim go dúra sé bulabas do bhréad, ní ostín iamana donnacha agus seo sa bhí ní bhegla. Díaracha té díaracha ní bhailm a bheith an amróg agus bhí mir a tagart de Oireachta ar Sean-Nós níos túisce agus smód in díarachas tócha bheith an bhréhéinicha ar chósaí Oireachta ar Sean-Nós agus an ná lua agus gan dál caithigh ceola bheith gist, caithigh an áiríochta bheith gist agus aber peinte stáilm a bhí anna himúlir fad sa dí spóra a bhí gist ná ceannaid a chachan Oireán a bheith sa a bheith fárá go bárán ar Sean-Nósa. Agus is tócha iad fárá chomá, cén téis a chachan Tárán i bheith chuine rá go bárán i Sean-Nós iad. Ach srémar atá ach go háirithim tá imre tucathe i gceist na moltóirí agus is gar bhain go méid tora na moltóirí an sothagain agus iartha mé inis ar bhíhall ó glíosáin har cheann cóla chunta chiarí, bhí sé brecha go héin cheap sé go níos le seóránará, ní díotha mé le seóránará, níos díana í beidir go dain féin a bhí híl a cha gan dát har cheann cóla chunta chiarí atá díanamh ríocht ar an ócáid áirithe sa, díanamh míhall na dúiseanna a bhrunna ar an mert bhain tránhúna i neamh an sa tá tréis na dúiseanna sa a héharú fé mar a díarach i té díaracha agus mé bailú chum ma chip agus má bheanathe an sa ar an stáitse. Mar sin a cháda gael agus geaulis clausúr takathe leis an ihe, céhúthaigh coran fádraigh bhicin rí bán airigid agus €100 euro. Sin chiadúis agus céthúcaigh sa tannahat agus a bhúthaigh an bhain créú agus €200 sa €50. Ní lean lochta réon cheanna casan a cahan buitóirí a bheith i gceist agus ní lean dát na gur buitóid na héine a hagan ar a stáitse an sa hanocht. Mar sin na cháde, sa tannahat bán créú agus €200 sa €50. Bhí mé a tagart do bháidin í grífa ach sí Róisín el Safti tháinig sa tannahat. A dúirtí na galí.
Comórtas le Roisin el Safti agus fémar a bhí saráníos túisce blianta mór a fada ó bhí Roisin ag lecha anfort in Comórtas Oireachtas agus nach úntaach ruda go bhfuil an misneachtaach a hena ríist agus ar stáitse agus an tarna áit cí tránhúna inmh do bhara a chuid saohéid agus Comórtas léthe. Mar sin coran fádraigh bhicin rí, bán aidigid agus chéad euro. Cá éise. Well go dain féin tá chéadúis a dul, céchan, árán bhainte agus an spailpín fánach. Máid i bhfuil chéadáin, cíl chéadáin, Panamara, Cúntaí na Galí. Comórtas ó chríle máide agus mí hála glísáin agus máidín bhí chonacha leat stúrthóid an Oireachtas a déanamh an brunna bháidín i bhfuil chiaráin agus comórtas ó chrílethe ní len dáutna go búntaach an éachté a bheith hána agus sa stólam. Tá cúpla bliana ó bhuaig sí an Comórtas féit strucha cúig agus an bríos an féin. Tá coran na man buirte inis cí tránhúna inmh agus áhas ó chrí a rinn. Canadh beag áránna le chlosagin ó bháide fé cheann nómat neoráin. A canadh sinné builiscuid ó heh fuidan an chláid an sagas bagaslam ar maichas ó chrí a gháil leis go chéine a bhí rán fáteach gréile na híhanachtain sa RTí radioí an Gaeltachta. Amon léad hebí Martin Tam Cheannín MacDonach a Jack mar hirtig agus áine í líthe. Amon rúnaíochta Eileen Chearna, Eileen Vic Galt, Mádi G ní áharta agus Babí ní Chóláin. Amon technóireachta Howland son Cian McCaivey agus a Seamus ó Mart agus a Gaslaví Sean ó Carúil. Amon leanónachas bhí Johnny Chéad agus amon na Vigúdi agus riara an Comórtas Sean-Nós gan dáut ciste an Oireachtas Máidín Vic Chonacha mar réad ní Gíráin agus Pedar ó Camín. Mar sin fácha mé sibh tránhóna nacht ó seomra an bhengatan an sa an óstán gleann an uidir Gílárne agus chluisimíd árán eile ó bhuatóid chorann Comórtas na man an sa ige Oireachtas Máidíle agus na seachtaíag a chládail Máidí ní bhfuil chiaráin. Och mochrí gandé warlis na dúlda mé má híl tú mé bhela le bladur desciún de bhéil scodach mochrí gandé trachas calíní des an bhéil Every time I rogha malim sin bar latin Erin yeshoch salyamin Na cholin zestrapolach vi fitten the right shanod Sante vachen afroko to reach a sail chero Oireachtas de galia canny me gardinu Is lingus farig leive in the sports Eg filún tolig agus lete vakal gomchor Ní chon anje fiva loch no gomlashin gafog mustor Má bhí mé se fála dar macal bhór scéal Sa leachtaí banta sa agad danú go glór am ábhil Ngá me checuir acu chuir neachtas a chuilcheart a faoin spéir Ach is seven maice sní arún se bú an bhéil An te an wak muide chuir calan a rís a fér a fás. Nach a mission trú a wiris me calúns nenge galagro. Ma vín sé organ